So today, well, it's going to be the playmaker deck, just a good deck, or however you want to call it. First, the games from the event Gorharosh Festival. So, today we are going to see the character playmaker. It's an improve from the deck in the community. So yeah. The truth is, well, we hope the other code talkers, like Access Code Talker or Hit Soul Code Talker, and just the Josaku, the playmaker that is not very good. Well, yeah, with the atonement. So, well, let's see how this goes. So, for everyone that is a hack, for everyone, for everybody. Everybody else, or is everyone? Well, however, let you see the new Brightron support. I don't know, I don't play a Brightron. Maybe it's now meta or not. Okay, huh? Let's see how this goes. This one. Okay, it's good. And let's see how this goes. So, Dragon has support. It's a retro data, so I don't know. I don't see. It's from the new words. The new words that contains the Millennium cards. From the infinite name. Maybe she traveled this time. Or not. Okay. Do this. I'll do this. Send the knife. I send right across to the Granger. Okay, still Leon. Something for reduce the attack. The barrier. I want home. What? I 30% sure he has the barrier. Low. Lord is the barrier. The barrier. Also, somebody has said you use it because it's good. Well, no, it's not as
the well the rules the from the OCG or TCG that everybody knows. Also, what is the new meta in Master Blue? Ah, I want to know, because the last one, it was Mitanako and Kashtira. Another the barrio. Oh no. Nice game. Yes, I win. Do you think that Ash Blossom should come to the list? Well, it will be limited to Manning the first set. But Ash Blossom, I don't know if will be good or not. I like the Fed Baylor right now, I think. Three more doors. Also, this week is going to be Edo Dead, and, well, Yusaku, and Ghost Guard. I don't remember. The next switch is going to be Sawatari. Also, Sawatari, they from the Abyss Actors, I think is the name of archetype, or how do you call the other archetype? He appears in OCG Stratos. Well, not appears, so OCG Stratos has a cosplayer, you know, the manga? Has a cosplayer that in he dressed like all characters from, well, I don't, if from all characters. Like, well, you say Kaito and Sabotari. Well, I don't see he's dead as Sabotari or he's dead as Jose. I would love to see dead as Jose, you know, because I don't play Master Rune or no stream Master Rune because limited resource from the PC. But if I could, I would use, well, I use in deaths based in the characters, you know, the principal, the main characters. Like, well, you know. So I would like to see what kind of death use. I don't remember the name from the character. I know he's a player. Because he used Kaito Dead a Galaxy Ice Dead.
with the new Galaxy Ice Chaos. This C62. It was, well, OCG structures the manga, not relation well with OCG stories, because OCG stories is from the history of the cars, the archetype, like Albas, Sky Striker. It was R in OCG story. No, OCG structures is from Meta Duels. In the last chapter, I see a bill, made from Appaloosa, Barrelot Savage. I think it was a gold prize that destroyed. Oh, what if was the last one? It was not a gold prize, it was a Lysor. One of the Lysor new from the last structures. Yeah, and now in that chapter they have to, you know, wipe that board. She used Sky Striker to wipe that board. OCG structures is for the meta players in real. You see, they are very good duels in reality. Oh god. Okay. This is everything we have. Okay, this is almost nothing. He has how many mallets? Just one. He has the barrier, no, the lane. The lane crack. And the barrier. No. So close. Okay, it's almost nothing for him. It's almost nothing. If he's on level 7 wing, I think. Because I need this part. Two and this Victor. Okay, so what's going to... No! Please spars. I need 2 spars. The probability is 1 in 28 and 1 in 27. So 1 in 20 Aga Ogre is maybe 1 in 400. No, more close to 1 in 900. But more close. Okay, it's all or nothing for me right now.
This is my destiny draw. Oh god. Okay, this one. Warrior. 1, 2, 3. One is far. This is a robot. All of nothing. All of nothing. Fuck. It's just one. It's one. Let's go. Oof. Yeah. OCG Stratos. One. It's a manga for meta players. Well, because many players don't like the new rules on stones. Even when there are many cards that support the old ones, but I admit that the new meta decks, they are pretty problematic. いつだって挑戦あるのみ。行くよ。ラッシュディール。最初からアクセル全開。猛スピードでロードを突破する。ボットローダ。ミスティックディーラー。ミスティックディーラー。ディスカルワン。ワン。メイビーシミラーで。トゥーワン。フォー。 Okay, I think this is past that one because of the tributes. Oh god. Okay, we are in the same situation. Well, in a similar situation. Also, do you like the careful rush and the rush rules? Because many they can go with a Yugi dead right now. Because I don't know, he's going. They are giving more support to this archetype like Darmai, Blue Eyes, and Cyber Dragons in the Rush Drive more than in the. Well, yeah, more than in the OCG Extractor. Okay. Yeah, going to discard one. Uh-oh. He's the one that matches me at some point. I have this one. Okay, he's the one. Dharma is the one. This Dharma Yishan Go Care is better than the OCG format because it's 500 team and not 300 the games in the attack. Oh god. Okay, I'm dead. I think.
I should go and destroy. Oh, yes. The fear to the matching. So yeah. Well, what can I do? I just wait. In a way, it doesn't have nothing. In no way. Why my hands they are so bad? Okay, I attack? No. I'm dead. Everything I do. Ah. Yeah, in there. So let's see how this goes. Yeah, so right now so yeah, if you has hello. My name is Ing. I always forget the presentation, I don't know why. So anyway. So if you want archetype, well, more characters, and if you think an archetype that could Sa Bokto Rashidier de Shobda Sekka Rashidier de Tatakairunda. So yeah, if you want an archetype or that from a character, then you can come. Let's see how this go right now. カードを捨てるよ。カードをセット。
最初からアクセル全開、猛スピードでロードを突っ走る。僕のターン、ドローだ。セブンスロードウィッチの効果発動、マジカルセブンスコール。セブンスロードマジシャン。お前の出番だ、セブンスロードメイジ。セブンスロードマジシャンの効果発動、エレメンタルロード。さあ行くよ、アドバンス召喚バトルだ。僕はうわあ、そう簡単には終わらせないさ。行け、セブンロードギア。セブン、僕はナイスアタック。どうってことないさ。次の僕ので A 点、ターンエンド。僕のターン、簡単には終わらせないぞ。さあ行くよ、モンスターを特殊召喚ハグレスタイマー。我らを魔法カード発動、リカバリーフォース。簡単には終わらせないさ。行け、モンスター攻撃、逆転の可能性。ターンエンド、僕のターン。ドロー、ミスティックディーラー、ミスティックディーラーのモンスター効果発動。準備は整った、モンスターを召喚。モンスター効果発動。
soon, let's see how this go. やつを奴以上のデュエルで倒す。それがデュエリストとしての俺の。間もなくデュエル。慎重に行けよ。分かっている。俺のターン。ロムクラウディア。ブートスタッカードの効果発動。 攻撃力ゼロの次回心1体を手札に加える。次回巫女。次回巫女をリリースして効果発動。 デッキから攻撃力ゼロの次回心1体を手札に加える。 次回心3大4で攻撃。あなたの前にはわずかな希望もない。ダイレクトアタック。トラップ発動。リミットコード。
戦闘を行った三大王の効果発動、相手にダメージを与える。まだ勝負はついていない。ターンゲット。俺のターン。さあ、あなたのターンです。この状況、レコードトーカーの攻撃、レコードエンド。リミットコードの効果。この世に希望などないのです。私のターン。ドロー。次回新3大4の効果発動。このカードはデッキに戻る。次回以降除外し効果発動。デッキから攻撃力ゼロの次回新1体を召喚条件を無視して特殊召喚する。次回バトル。最新ミチオンで攻撃。トラップ発動。リコーデッドアライブ。ミチオンで攻撃。行け、攻撃。ミチオンの効果を受けるがいい。このカードが戦闘を行った戦闘を行ったラフィオンの効果を受けるがいい。うはまだだ。あなたのライフは残りわずか。まだ勝負はついていない。それで何ができるというのか。ターンゲット。
セット。カードをセット。まだやるというのですね。ならば仕方ありません。俺たちも戦えないぞ。ドロー。次回神ミチオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。次回神ラフィオンの効果発動。このカードはデッキに戻る。次回神一体を召喚条件を無視して特殊召喚する。次回神神の力の前にひれ伏すのです。バトル行け。攻撃それはどうかな。リバースカードオープン。速攻魔法発動。あなたの前にはわずかな希望もある。モンスターでダイレクトアタック。次回神ラフィオンで攻撃。速攻魔法発動。スプールコード。俺はモンスターを特殊召喚。来い。モンスターを特殊召喚。よし。モンスターを特殊召喚。次回神ミチオンの効果を受けるがいい。このカードが戦闘を行った場合、相手のライフポイント、あなたのライフは残りわずか。どうか。それで何ができるというのです。ターンエンド。現れろ未来を導くターゲット。現れろ。パワーコードトーカーの効果ワイヤーディストラクション。リバイバー。バトル。やっちまえ。モンスターで攻撃。パワーコードトーカーのモンスター効果発動。バカな。このデュエル、最後まで戦い、そしてお前に勝つ。デュエル、俺のターン。カードをセット。俺はこれでターンエンド。ハンティングの始まりだ。俺のターン。ドロー。変だから、フィールド魔法
アクト。モンスター効果現れろ。モンスターを特殊召喚。はい、モンスターをリンク召喚。モンスター効果アクト。モンスターを特殊召喚。はい、モンスターをリンク召喚。ドットスケーパー。
未来を導くサーキット。現れろリンクサウンド。モンスター効果発動。この状況だ。全ての力を込めて君と戦う。いいだろう。このデュエル受けて立つ。僕が相手になるよ。デュエル行くよ。僕のターン。僕はブラックマジシャンを召喚する。モンスターを融合召喚。カードをセット。ターンエンド。行くぞ。俺のターン。ドロー。効果発動。
導くサーキット。現れろ、リンク。エルフェイズの効果発動。モンスター効果発動。この状況発動、リコーデッドアライブ。現れろ、パワーコードトーカーの効果、ワイヤーディストラクション。の攻撃、打ち抜け、パワーターミネーションスマッシュ。パワーコードトーカーのモンスター効果発動。まだまだ。発動、サイバネットバックドア。リバースカードだ。継続トラップ発動。僕は手札から速攻魔法発動。そこで継続トラップ発動。俺はこれでターンエンド、ね、僕のターン。ドロー。来て、モンスターを攻撃表示で召喚。モンスター効果発動。
を貸してモンスターを融合召喚。バトルだ。行くよ。モンスターでダイレクトアタック。これで決めるよ。プレイメーカー、未来を紡ぐ D の力、 D ヒーローたち、僕にデュエル。 E を超えた D の力、なめるなよ。僕のターン。魔法カード発動。デスティニードロー。 D ヒーローたち、これこそがD ヒーローが活躍する手加減はしない。カードターンエンド。慎重にいってよ。分かっている。ドロー。フィールド魔法、風俗の時計塔発動。よし、モンスターを召喚。モンスター効果発動。バックアップセクレタリー。モンスターをリンク召喚。現れろ。現れろ。未来を導くサーキット、リンク召喚。フェーズの効果発動。モンスター効果発動。よし、モンスターを特殊召喚。速攻魔法発動。
動発動。仕掛けてくるぞ。ドロー。分かっている。僕に力を。モンスターをリンク召喚。モンスターエフェクト発動。それはどうかな。リバースカードオープン。速攻魔法発動。カードを伏せる。騎馬人外のエフェクト発動。この瞬間、リバースカードオープン。速攻魔法発動。まだ勝負はついてドロとなったスタックリバイバーの効果。サイバースガジェット。来い、モンスタ
ターを特殊召喚。
きっと。また。あら。デュエル。私のターン。モンスター効果発動。現れなさい。モンスターを特殊召喚。さあ、モンスターを召喚。現れなさい。さあ、私の前に開きなさい。未知なる異世界につながるサーキットよ。アローヘッド確認。モンスター効果発動。おいで。モンスターを特殊召喚。モンスター効果発動。カードをセット。リバースカードオープン。魔法カード発動。バランサーロード。
それは無理かも。リバースカードよ。速攻魔法発動。手札から速攻魔法発動。
ディア。残念だけどモンスター効果発動。手札から速攻魔法発動。私のターン。やつめ、仕掛けてくるぞ。分かっている。ドロー。リバースカードよ。魔法カード発動。モンスター効果発動。私の前に開きなさい。未知なる異世界につながるスタートよ。リンチスキル発モンスター効果発動。奴を奴以上のデュエルで倒す。それがデュエリストとしての。あなたはデュエル。私のターン。フィールドにリバースカードを出します。私はターンエンドです。俺のターン。ドロー。この瞬間リバースカード速攻魔法発動。このカードモンスターを特殊召喚。バランサーロード。アンサーロードの
速攻魔法発動、サイバネットバックドア。
現れろ。未来を導くサーキット現れろ。バトルだ。アップデートジャマーで攻撃。アップデートジャマーの効果発動。光はすでに閉ざされている。モンスター効果を発動します。パワーコードトーカーの攻撃撃ち抜け。かかった。パワーターミネーションスラッシュ。永続トラップ発動。ショットロー。パワーコードトーカーの効果、ワイヤーリストラクション。この瞬間、永続トラップ発動。クラウディアの効果発動。
再び戦える日を待っています。面白い。デュエル！行くぞ！俺のターン！ターンエンド！俺のターン！ドロー！モンスター効果発動。この瞬間モンスター効果発動。俺はモンスターを特殊召喚。現れろ、未来を導くサーキット。現れろ。モンスターをリンク召喚。現れろ、リンク。本当に勝てるのかよ、プレイメイト。私は自分の力を試したいのだ。誰の許し…デュエル！行くぞ、私のターン。手札から魔法カード発動。ドットスケーパーの効果発動。ドットスケーパー。
月光に生え躍動するウサギ。召喚に成功したムーンライトホワイトラビットの効果発動。ムーンライトカレードチック、ムーンライトカレードチックの効果発動。より渦巻きて新たなる力と生まれ変わらん。現れいでよ、月光の原野の頂点に立って舞う百獣の王。融合素材となって墓地へ送られたムーンライトブラックシップの効果発動。ターンエンド。俺のターン。ドロー。
動リコーデッドアライブ。セクレタリーでエンコードトーカーの効果発動。エンコードトーカーの攻撃ファイトキッキーダイレクト。あいつ強いぞ。油断するなよ、プレイメーカー。分かって。デュエルモード、フォトンチェンジ。はあ、デュエル。さあ。はあ。手札のフォトンモンスターを見せることで特殊召喚できる。現れるギャラクシーブレイバー。ギャラクシーブレイバーの攻撃力と守備力はサポートしろ。オーカル、俺とハルトの今なら命を投げ出す。それがお前の存在意義だ。やれオーカル。来いボトンバリッシャー。ボトンバリッシャーは特殊召喚に成功したとき、デッキからギャラクシーアイズフォトンドラゴン1体を手札に加えることができる。モンスターをエクシーズ召喚。あられろ飛行竜ボトンブラストドラゴン。エクシーズ召喚に成功したフォトンブラストドラゴンの効果あられろギャラクシーアイス。素材となったスタックリバイバーの効果。モンスター効果発動。
特殊召喚。光の導くところ、新たな世界が開かれる。転送、現れろ。ブルーアーマーフォトンドラゴンはオーバーレイリットを一つ使うことでカードを一枚排除する。ギャラクシーサイドワインダー。これはリバースカードオープン。速攻魔法発動。モンスター効果発動。
ードドラゴンの効果発動。始まりだ。来い、ギャラクシーアイズクラウドラゴン。ギャラクシーアイズクラウドラゴンのモンスター効果発動。存在するギャラクシーアイズクラウドラゴンのモンスター効果発動。いいだろう、このデュエル受けて立つ。今から海の恐ろしさを見せてやるぜよ、デュエル。俺のターン。カードを伏せるぜ、カードを伏せるぜ。俺のターン終了じゃ。ドロー、ロムクラウディア。
バースカードじゃ。トラップ発動。ターンエンド。よし、俺のターンじゃ。ドローじゃ。カードセルゼ。ターン終了じゃ。行くぞ、俺のターン。ドロー。ウィジェットキットの効果発動。ロムクラウディア。力を見せるぜよ。モンス
を特殊召喚じゃい。召喚じゃい。クラウディアの効果発動。
効果発動。ブートスタッカードの効果発動。マイニング。ホットスケーパーの効果発動。ホットスケーパーバトル。攻撃エンコードトーカーの効果発動。このデュエル、最後まで戦い、そして真の勝デュエル。慎重に行けよ。分かっている。俺のターン。
サイバースガジェット、ブートスタッカードの効果発動、ブートスタッカード、モンスターをリンク召喚、現れろ、リンク召喚、現れろ、リンク、サイバースガジェットの効果、エルフェイズの効果発動、サイバースガジェット、モンスターを特殊召喚、この状況、カードを伏せる、ターンエンド、いくぞ、俺のターン、ドロモンスター効果発動。
ースガジェットの効果。よし、モンスターを特殊召喚。カードを伏せ。バトルだ。コードトーカーで攻撃。モンスター効果発動。
動。強いぞ。油断するなよ、プレイメーカー。分かっている。俺は負けない。さあ、行くわよ。デュエル！行くわよ。私のターン。ガードをセットする。ガードをセットする。ターンエンドよ。行くぞ。俺のターン。ドロー。ウィジェットキット。ウィジェットキットの効果発動。バランサーロード。バランサーロードの。ガジェット。
ターを特殊召喚。そこよ、リバースガードをオープン。トラップ発動。速攻魔法発動。サイバネットバックドア。これが最Okay, that was all for today. Thank you for watching.